إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. Wa xinu keni taxe tanjikkandi sikkandi ɲa yi, kitaaben xotto ɲilane kato xanne ŋa do mananu, mannata do bangandindu, an toxo ŋa ni فقه الأسماء الحسنى للشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن حفظه الله. A ra jonka taxe 18 kutunda hillandi. A ga Alla toxonu ku hasarinden joppa nanti Allahu al-Ilahu. A da ku xottu hilliya hasarinden joppa, o da taxe hanan bagay taxe hillandi. من خصائصه أنه أكثر أسماء الله الحسنى ورودا في القرآن. Xana xa haqi toxo dangi ke ŋa. Ga ti noxo, قد عدد العلامة ابن القيم 10 خصائص لفظية. Tuwana xoore ke, silaamaxun diinan tuwana xoore ke, Ibn al-Qayyim, a rigandindi xerexerente finu 10. Digan xottu لهذا الاسم ke toxo danganiya. Digan xottu Allahu ga xerexere ti ku ŋa, Ibn al-Qayyim da kun ɲiriga. Digan xottu xerexerento 10 nanti kun ciginten na do Alla toxo ɲa yi, toxo ke be ga ni Alla dangani Allahu, baka toxonun ku tunnaxa. ثم قال, ken palle Ibn al-Qayyim ti, وأما خصائصه المعنوية, hube ga ni Alla toxo ke Allahu a xerexerente finu ŋa mana gankaxun kendi, فقد قال فيها أعلم الخلق به صلى الله عليه وسلم. Ke tagi fonun cudi ke be ga Alla tu nan xota suyi. Kenti صلى الله عليه وسلم: لا أحصي ثناء عليك. I ra nta tigande i ri gana an ke ŋa Alla dangani. كما أثنيت على نفسك. Xo an ga ra ndu tiga moxo ke be ya. Tiganden caga saganden da i ri ga i ri gande. Faren ti tigandu benu ga Alla dangani haqi gankaxu di a di gan xawa. I ke fare ra nta i ku ɲirigana xo Alla yimme gidu tigana moxo ke be ya. Tigande xa su ga Alla dangani, a bakka Allahu mana ɲa di, toxo Alla danganiya. A yoxo faren ga ti i ra nta tigandu i ri gana Alla dangani, a wureniya mananu benu ga Alla toxo ke dangani Allah, i ra nta i ri gana gaboyeti. وكيف تحصى خصائص اسم؟ Kam moxo xani toxo xerexerenta fonu ti tigandun ŋa, sere ga ra wa i ku ɲirigana. A na i ken toxo kundu مسماه. A toxo fo ke, a ga saxu ke be nanti ke be toxo na yi. Wonati ke be ga di o tu nanti i toxo ɲa na yi, Allahu yi. A ken toxo ho kundu, toxo ho ke. Ke be toxo ŋa ni Allahu yi kundu, كل كمال على الإطلاق. Timma yi su ya xawarante. وكل مدح, tigande su ya xawarante. وكل حمد, tigande su, madihun do hamd, i nta bana. Hamdu ɲa maxa fogunta madihun ŋa. Soninkan xanenu su xilli tigande ɲa yi. وكل ثناء, tigande saga sagande su, وكل مجد, daronde su, وكل جلال, darontaxu su, وكل كرم, fonnanciraxu su, a do haranpare, وكل عز, sembe su, munati kallankaxu su ti sembe do ni ndey, وكل جمال, haranpare su, وكل خير, xeeri su, وإحسان, a do fisirontaxu, وجود, a do fonnanciraxu, وبر, a xa ni fonnanciraxun ci haye wa yi. وفضل, a do fasanŋuntaxu su, فله, a su na ke toxora fo a danganiya. ومنه, a su gella ya yi. Kan moxo xa ni sere ga ra wa yi ken tigande i rigana. A na ɲi an ga ra ku ho irigantu benu su i riga kundu فله. I su na ya dangani. A ya haqqen ni su yi. A ya di sun xawa. ومنه. Gelli sere ga ra fo kita ku toxonu battendi, a na handi, a ga saxa sere danganiya, ومنه a gira ken Alla yi. فما ذكر هذا الاسم, ke toxo kundu Allahu, a himma koni, في قليل, do ho bucinne su battenŋa, إلا كثره, a ga nta ga ra ken po bucinne gabondi. ولا عند خوف, Alla toxo Allahuma koni kanne su biredi, do ken kanne battenŋa, an ga ra Alla xinanti, ya Allah, إلا أزاله, a ga nta ga ra ken kanne girindi. ولا عند كرب، أو عند كرب, Alla a toxo Allahuma koni mantora su biredi, إلا كشفه, a ga nta ga ra ken mantora, a ga ra girindi na deŋe. ولا عند هم, amma Alla xiriti toxo Allahu i bire su an ga hammi noxo di, ken pammine ŋa ni, وغم, ma gammi xote, hammin xa do gammin ta bana, gammin xa, a ya ni hammin po xotenŋa, nan xoto hammin ŋa, غم. إلا فرجه, a ga nta Alla ga da an pammi ke, man gammi ke, a ga ra girindi. ولا عند ضيق, Alla toxo Allahuma xiri lixiye su biredi, إلا وسعه, a ga nta ke toxo a xirinde ŋa ɲa sababu yi, ke lixiye ga ɲa yurubaye yi, a ga ra yuruba an dangani. ولا تعلق به ضعيف, lampunte su ma jongi ti Alla dan ke toxo yi, an ga ra xiri ta yi, إلا أفاده القوة, a ga nta a ga da na hati sembe yi. A ga nta a ga da n payla ti sembe yi, ma ga da na hakina ŋa ti sembe yi. ولا ذليل, ho maxa yanqante su, horoxonte su, a nta Alla xili ti dan ke toxo yi, an ga henko nanti, ya Allah, إلا أناله العزة, a ga nta ke fo maxa roxonte kundu, ke toxo xirinde ŋa da na ha nan kitandi sembe yi. Manat kallankaxu yi. ولا فقير, ho xare su ma ke toxo xiri nanti ya Allah, ke toxo ma koni do ho xaraxu su battenŋa, إلا أصاره غنيا, a ga nta ga da ken po xari hata jinte lagarindi na ɲa karinte banna. ولا مستوحشا, xidinte su nta ke jongini ke toxo yi na Alla xitandi ya Allah, إلا آنسه, a ga nta ga da xiden boganŋa. ولا مغلوب, ni nta yemme su nta no i ga da ken komeni, إلا أيده, a ga da Alla xiriti toxo nanti ya Allah, a ga nta ken ŋa ɲa sababu i toxo ke xirindenŋa, a ga deme nan cembe. ونصره, a ga da kaman dema. أيده, a ga da sembendi, ونصره, a ga da kaman dema. ولا مضطر, hata jinta yemme su nta ke toxo xilli nanti ya Allah, a ga da ke toxo finko, a da sondon citi ya ga dome, إلا كشف ضره, a ga nta a ga da kama mantoran girindi. ولا شريد, xatante su nta no ŋa ni, i ga da n xatanga do honŋa, sembera ga nta ŋa, إلا آواه, a ga nta a ga da n kaman ka wo hoyi nan cembendi kenŋa, kenŋa ndemana. Kinni Alla yi meti sembe, an ga sembe Alla yi, na hinko ti toxo Allahu, a ga nta a ga da an ŋutu nan cembendi nan dema. فهو الاسم الذي, Allahu ke kundu, toxo Alla dangani, a ni toxo ŋa, تكشف به الكربات, mantora xoto ŋa gilli ta ken ɲa yi. وتستنزل به البركات, xeeri jidi jidin to ɲanxay murni ta kenŋa, ke toxo yi Allah. والدعوات, xirindu, i yanxay murni ta ken ɲa yi nan jaabi. وتقال به العثرات, ke toxo Alla dangani Allahu, himbinta hinun bortene ta ya yi. Alla ga seren pimbinta hinun bortono, na ɲampa an maxidi. وتستدفع به السيئات, fi burun xayonte murunti ke toxo yi Allah. An talana hi burun ŋa, ani yonto bakkan kamma ni xafari. وتستجلب به الحسنات. O na golle surun xa futi murunti ke toxo yi Allah. O ga Alla xilli, a no ɲa hisri ɲaŋano. إلى آخر كلامه رحمه الله. Kata Ibn Qayyim digamen lagarun ŋa, Alla ga na hinna yi. وأما معنى هذا الاسم, hube ga do Allahu ke kundu, a manan ke. A ti ke toxo manan ke, فأصله الإله. Alla silim bogu, al ilahu ɲa ti. Wa huwa, i ga na tanda Allahu, a kelli nan ta buga al ilahu di. Wa huwa, al ilahu ke ga kundu, bi ma'na al ma'budi. A maana ni nanti batitunka. Wal ilahu, batitunka ke tonŋun kamma, ismu, toxo wa ni min asma'illahi al husna, gelli Alla toxonun ŋa, i ga n posu toxonun kuttun cu siroye di. Ilahu. Abdurrazak hara ko nanta Alla silim bogu, Allahu wa la silin nan bogu al ilahu di. Al ilahu ga kono nanti Alla toxo, Alla toxo ɲa ni, a ga n posu toxonun kuttun cu siroye di, warada fil Qur'anil karimi, a ri Qur'ana dare ke noxon di. Qala Allahu ta'ala, Alla ti, wa ilahukum, a xa batitunka ke, ke batiye ŋa ni tonŋun ŋa, a tana batiye ŋa ni garen ŋa, ilahun wahidun, batitunka baane kotti ya ni, fofo nta kahina hoho su di, la ilaha illa huwa, batitunka nta di a batiye ŋa ni tonŋun ŋa ga nta ken ŋa Alla, arrahmanu, tunka finnanan xoore ɲa ni, arrahim, tunka finnanan ɲa ni, a ga da ken pinne kiɲandi komon ŋa, a ga da kome be xere xere ta ay, a ga linŋa da i na pinne ti ken ŋa. Wa qala ta'ala, kallan ken ti, wa ma umiru, tage honu ku jinnanu da Adamanu ma ɲamarti hoho su yi, illa liya'budu ilahan wahidan. A ga nta ti na bati kaman baane kotti ke a batu. An da ri ku ayanu fili su noxon, Alla ga ti ni ilahu, a gi du xili ilahu. Illa liya'budu, a ga nta ti na bati a ta ilahan wahidan, batitunka baane kotti ke Alla. La ilaha illa huwa, batitunka nta di a batiye ŋa ni tonŋun ŋa ga nta ken ŋa Alla, subhanahu. Sinnaxu ŋa ken ŋa Alla da bakka wa bira na xasir kontoye amma. A seno bakka ho su yushrikun, i ga da ken kawa Alla batiyen noxon di. Naxa sinden do way be ɲa ni Alla haqqen di, i ga na fotana kahu batu kahini Alla yi. Wa qala ta'ala, kallan ken ti, qul innama yuha ilayya, i xindi katti ŋa baane ya ta, annama ilahukum, nanti xa batitunka ke, a heti hoho su ya ga nta ilahun wahidun, batitunka baane kotti. Tana su nta kahina i few. Fa hal antum muslimun? Yelli xa xa ken di xa ɲa du xa ya noy ba. Na baane kotti batu, na maxa hotana batu kahina i batiyen noxon di. Hada wa inna ajma'a wa ahsana ma qila fi ma'na Allah. Awa gelli fo, n po kamanten cu, a do honcu su ho sire, i ga da ken ko Allahu manan di. Toxo Alla danŋa ni Allahu manan cu ho sire be ga koni ken di. Ma ken ni fo ɲa warada an Ibn Abbas, ke be ga jerege na ngiri Ibn Abbas ya radiyallahu anhu, tun kan ŋa na dunŋa danŋa ni annahu qal, nanti Ibn Abbas ti, Allahu, i ga na tanda Allahu, toxo Alla danŋa ni, a maana, dhul uluhiyyati wal ubudiyyati ala khalqihi ajma'in. Dhul uluhiyyati, kamana xora gankaxun kaman ni Alla yi ti batiyen potonŋunten ŋa. Wal ubudiyyati, ke toxo kundu xadi, awa kayna maana ke xadi, komondinde, ala al khalq, manati ala khalqihi, i komon cu su yi ajma'ina su few. An ga na ti Allahu, toxo ke maana, a wure ni, kamana gankaxun potonŋunten ni Alla xalle yi. Komondinde, Alla da komon komaxundi ti dan ke toxo yi. A so kan xasar pode penni ke ay. Kamana xora gankaxun potonŋunten na Alla da haqqe yi. Tanan xalle ŋa ni gare yi, ti toxo yi, a toxo ŋa ni Allahu. A maana ni ken ɲa yi. Ke toxo baana ni xadi, a ɲa komondinde yi, tage fonun danŋa ni ya. Na tage fonun ɲa komo yi Alla danŋa ni ya. Rawahu Ibn Jarir fi tafsirihi. Ibn Jarir ke hadisa hilla, ma ke atharu hilla, i tafsiri noxon. Faqad jama'a radiyallahu anhu fi hadha tafsir bayna amrayni. Abdurrazzaq hay kata Ibn Abbas dan ke digame a ga da mananu benu riti. A ti Ibn Abbas ka humandi tun kan ŋa na dunŋa danŋa ni. Fi hadha tafsir, i dan ke hasarinde yi bayna amrayni finu filli a naxa. A ga da Allahu ke hasar ku xotu filli benu i kundu. Nanti Allahu ke ni dhul uluhiyya. Kama xora gankaxun pakki gankaxun ciginden ŋa Alla baane danŋa ti tonŋun ŋa. Na tanan ŋa na a koyi nanti tanan xalle ni gare ɲa yi. والعبودية على خلقه. A do ke kalima Allahu ke kundu, nanta a ɲa komaxundinde yi على خلقه أجمعين. Tagi honun cusu kamma few. Abdurrazak Hamdan kuɲa hasaran dangani. A ti ke tafsir nde kundu, Ibn Abbas ga da ki Allahu hasartayi, a kamandi finu filli a naxa. الأول, ho hana ŋa الوصف المتعلق بالله, maxankuto be jonginten ga ti Alla yi, من هذا الاسم الكريم, gelli ke toxo dare. وهو الألوهية, ken ni kama xora gankaxu ti batiye, mpaqi gankaxu mpotonŋunten ŋa. Na koy nanti tanan xalle ni gare ɲa yi. التي هي, ke kamana xora gankaxu be siginten ŋa batiye mpaqi gankaxu ŋa, a ken be ga ni وصفه, Alla maxankuto ŋa, الدال عليها. Hube ga koyindi ken maxankutoy kundu, لفظ الله. Digan xotte a ga ni toxoyi Alla dangani Allahu. Ken ɲa nda ke maxankuto koyi Alla dangani. كما xo fo ma دل على العلم. Koyinde ga ɲa tuwaxu mpaqi gankaxu ŋa Alla dangani. الذي, tuwaxu ke be هو وصفه, Alla maxankuto ŋa ni لفظ العليم. Toxo xotte o ga na ti Alla dangani العليم, tuwan xoore. Ke toxo kundu a koyindi tuwaxu mpaqi gankaxu ŋa Alla dangani, a husu ho timmante. وكما دل على العزة, xo fo moxo maxa, a ga koyindi o dangani kallankaxu ti sembe no ni ndenga Alla dangani, التي, kallankaxu ke do sembe kebe, kallankaxu kebe ti sembe no ni ndenga, هي وصفه, ke ŋa na Alla maxankuto ŋa, لفظ العزيز. العزيز, toxo Alla dangani, a ga koyindi nanti Alla maxankuton teni ti kallankaxu ŋa, ken kallankaxu a ga ni sembe do niyinde. وكما دل على الحكمة, xo a ga koyindi kitan ciraxu ŋa a do gotoye ŋa, التي هي وصفه, ke n kitan ciraxu do ken gotoye be ga ni maxankuto Alla dangani, لفظ الحكيم. الحكيم digamen xotte, toxo Alla dangani الحكيم, a ga da koyi nanti Alla ni kitan cire ɲa yi, tunka gotte ɲa ni. وكما دل على الرحمة, xo a ga koyindi xadi hinne maxankuto ŋa Alla dangani, التي هي وصفه, hinne ke be ga ni Alla jate maxankuto ŋa, لفظ الرحيم. الرحيم, toxo Alla dangani, a ga na koni ta, a ga koyini nanti tunkandi finnana ɲa yi. وغيرها, ma ken tana ŋa, من الأسماء, gelli toxonu ŋa, الدالة, kun ga koyindi على ما, fo ŋa, قام بالذات, ke be ga sigi ti tunkan jate ŋa, من مدلول صفاتها, gelli ken toxo maxankuto n koyi fo ŋa. A ga hube koyina ŋa Allahu ke kundu, a hasare ke kara bane ke be Ibn Abbas ga di hilli ko, ho hanan ciginten ni maxankuton de ay Alla yi, nanti a ya ni kamana, a ya ni batiyen pottonŋunten dunke ŋa. A ya ni batiyen pottonŋunten dunke ŋa. Allahu wanda ken koyi. Xo Arrahmanu ga di hinnen koyi moxo be, Al-Aziz ga da kallankaxun koyi ti sembe no ni ndenga moxo kebe, Al-Hakimu ga da, awa, kitan ciraxun da gotoye maxankuton koyi moxo kebe ya. فكذلك الله. Wala, a ga da ku misalu ben katu ku toxo danginto di, a ti Allahu xa na ken moxo a ti. وذو الألوهية. Alla ni batiyen paqi gankeyi tonŋu kamma. والألوهية التي, bati haqi gankaxu kebe ga ni Alla danganiya, a ken kundu, a ken be ga ni وصفه, Alla maxankuto ŋa ni. هي, ken maxankuto kundu, الوصف العظيم, maxankuto dareyani de, ti xooroye ŋa. الذي, maxankuto dare xoore kebe, استحق أن يكون به إلها. Alla ga da baga ti ken maxankuto yi, i na ɲa bati komey tonŋu kamma. Xa da xa kuto, subhanallah, i na ɲa bati tunkay tonŋu kamma. Maxankuto xoore kebe kundu, a ga bugu Allahu di. Ken maxankuto Alla ga da baga ti ke ɲa yi, i na ɲa bati tunka, komon dangani. Bal, Allahu rema koy bay nanti Alla da baga nanta a ɲa bati tunka bane de. A fe istahaqqa, Alla a da baga ti toxo Allahu yi. Mana kallangunte be ga dangana ألا يشاركه في هذا الوصف، في هذا الوصف العظيم. Kappalemma maxa kite Alla yi, ke maxan kutu dare noxoni ti xoore mushariku. Kappalemma su. ألا يشاركه مشارك. Kappalemma maxa Alla kappalemma في هذا الوصف العظيم. Ke maxan kutu xoore dare noxondi. Allahu da maxan kuto kini Alla yi. Wonati Allahu do maxan kuto wa dome Alla dangani. Alla da bagati ken maxan kuto yi. Kappalemma maxa kappalemmaxu fofo su noxondi. بوجه من الوجوه. Ti moxo su yi gelli moxonun ŋa. Yeso su yi gelli yeso ŋa, ya moxo su gelli moxonun ŋa. Likille su ti likillon ŋa. Ho ganta xawana Alla kappalemmaxu batiye kille su ha siyo di firawo. وأوصاف الألوهية. Alla kama gankaxu be gani batiyen paki gankaxu tonŋu kamma, a maxan kutonu, هي. Kun maxan kutonu kundu, جميع أوصاف الكمال. جميع أوصاف الكمال. Timma maxan kutonu cuwani, bati gankaxun po tonŋunten ŋa Alla danganiya. وأوصاف الجلال, a do kallankaxu maxan kutonun ci hanun cu feran. والعظمة, a do daroye ti xoore i su few. والجمال, a do harampare cu few. وأوصاف الرحمة, a do hinne maxan kutonun cu few. والبر, a do fisirontaxu. والكرم, a do darontaxu ti kuyinde do haramparoye. والامتنان, a do fonnanciraxu kuyinden ŋa. فإن هذه الصفات, ku maxan kutonu kundu, هي التي, i yani maxan kutonun ŋa, يستحق, maxan kutonu ku benu ga ɲa Alla dangani, a ga da bagati ku maxan kutonu yi, أن يؤله ويعبد لأجلها. Alla ga da baga, i na batu, na duma ga yanqa ti batu ku i xanuye kamma, لأجلها, ku maxan kutonu sabu danganiya. فيؤله, komo ŋa Alla batta, لأنه, manat لأن له, boyni awa Alla da haqi gankaxu di, أوصاف العظمة, darontaxu maxan kutonu na dangani haqi ganke i ti xoren ŋa, والكبرياء, a do dundaraxun do daroye, xoroye. ويؤله, komo ŋa Alla batta, لأنه المنفرد, nanti boyni a banen banannaxu, بالقيومية, ti sikki gankaxu ŋa ti diwi, a do sikke ŋa komon danganiya, kende a da baga, o na bane batu. والربوبية, i wa ko, komo ŋa Alla batta xa nanta banen banannaxu, ti rububiyya ŋa, i golli ɲaŋunto ŋa, tagande do marande do kuntagi fondo kummare fonu, i finu ngemunden do illan kuppande, والملك, a do marande, a marante na hogosi, والسلطان, a do tunkaxu. Ku su sabu dani komo ŋa Alla batta. ويؤله, komo ŋa Alla batta xa, لأنه المنفرد, nanti boyna banan bananaxu, بالرحمة, ti finneyen ŋa, وإيصال النعم, a do neman kiɲandinde, ken pay hinne ke batte ɲa yi, a do hinne ke jaten ta bana de. Hinne ɲa batten ni neman kiɲandinden ŋa, الظاهرة, nema kebe ga sellan ŋa, والباطنة, a do noxondu ganke, إلى جميع خلقه, kati tage fonun cuyi few. لا إله إلا الله mananun pay ko ay de. An xawa an nan du maxa yan xa ti Alla batten ŋa, boyni komentano a ga ra ku dabarini, ken kome ga ɲa malaika ma annabi ɲimi ma sere sire. A ra mani ga nema kiɲanan ŋa. Nema su an ke ŋa di. Nema su an ɲaxe ŋa ŋa futini dayi. Nema su bone gana daga a ga sagene ken bone battendi. Hammindo, hammindo na tanta finu cuhari kuwa batten ŋa. An na tu a kiɲandan ni Alla yi. An ga da ken tu Alla dangani ken bire keta. An da tu ke da kebe do batiye ŋa n xawa. Ken bire ken batiye meni xirinde ɲanna ya xilli. Alla ga da ga sana katta ya yi. Boyni Alla ni neman kiɲandana ŋa, ken ga ni sella ganke ma noxondu ganke, إلى جميع خلقه, kati tage fonun cuyi. ويؤله, o na Alla batta, لأنه المحيط بكل شيء. A ya goren katunte na ti fonne su yi, علما وحكمة. A tuwaxun do a fintuwaxu, A tuwaxundo, a kitinciraxundo, a gotoyen gorin kati foho suyi, wa hikmatan. Wala ti wa hikma. Al-muhit bi kulli shay ilman wa hukma. A gorin kati fonne suyi tuwaxu, wa hukma, a do kite, wa hikmatan, a do gotoye. Wa ihsanan, a do finsirontaxu ti kuyinde. Wa rahmatan, a hinnen gorin kati hosu, wa qudratan, a ra wa hosu da gorin kati ye kamma. Fontano ken ga bogu Alla ra ni yendi, a gorin kati ŋa ra ni yencuyi. Wa izzatan, a sembe, manata darontaxu gorin kati hosu ti sembe no ni ndenga, wa qahran, Alla a da hosu ni ti sembe ŋa, a di ni ndenga. A kome hosu na kuwa noxondi. Hammi ga ŋa Alla tuwaxu gorin kati tayi, na ta ga ŋa Alla tuwaxu gorin kati tayi, kendi a batu ti xirindenga. A kitanciraxu gorin kati hoho suyi, a gotoyen gorin kati hoho suyi, a kuyinden gorin kati hoho suyi, a hinnen gorin kati hoho suyi. Raniye. An pamminu nda an pajunu na kiya noxondi. An ga lamba tu in xawarindo kuwa battenga tigandu Alla danganiya. Kufandu Alla danganiya. An nan xawa kanna ke ŋa layi. Boyini izza a gorin katintenga ti sembenga. Kallankaxu ŋa ti sembe ndo ni indenga a do ni inde. Kumonga i muradununga. A da baka kiyana mbati. Wa yu'allahu. Kumonga Alla batta ayaro bati yengan xalli annahu al-munfaridu bil ghina al-mutlaq at-tam. Boyini Alla mbana naxu ti bannaxu kariye aya xa warante a ho timmante min jami'il wujuhi gelli karon cuyi. Moxonun cudi fewu. Alla bannaxu ɲayi. An kanna fuqaraxu ɲayi ba. An patajinte ɲani ba. An karinte ɲani ba. Bannan ni Alla. An na bannaxu murayi. Bannan ni Alla, an bannaxu ni tolliyayi, maxa be wa noxondi. Kama anna ma siwahu, xo fo moxo maxa kebe gani Alla tana muftaqiru, hatajinte ɲani ken kama ŋa korinte, ilayhi katta Alla yi, ala dawami, dumen kamani. Bannaxu nta sere kitta, an ga ɲana bannayi, an ga tinke kari baka Alla di keta a wase. Abada xani ken ŋa di duna ma laxara, ko min patajinte na katta Alla yi, min jami'il wujuhi. Moxonun cu kamma, yesonun cu kamma, likillun cu kamma. Muftaqiru ilayhi fi ijadihi wa tadbirihi. Ko min patajinte na katta Alla, Alla kitandindenga tage fonunga. Hara gana yanke nga tage ya ɲeme, a toxo kalle, an pay ke ɲa terinkana. An na tu Alla mbana na wuti finun kitandenga. An pammi ayana kitandini. An na tanta fi ana kitandini. An pammi a ga do toran daga. Alla toran kitandan na yayi, a bayindan na yayi. Wa tadbirihi, a da gemundindenga finunga. An patajinte hincuna ke a noxondi. Jinnanu do malaikanu do annabi ɲimmu. Modinu sere suru walinu a su bogu few. Do na tanta finun battenga. O nta xa ho batta kayini Alla yi. A ra nta fo kitandini, a ra nta fo gemundini. Muftaqiru ilayhi fi imdadihi wa rizqihi. Ko min patajinte na katta Alla jidinden noxondi. Ho hanga munda Alla na ken jidi an danganiya. Wa rizqihi, an ŋarjaxe, an patajinte na katta Alla yi. I be gana mungu keta, an mungu alli menga dunadi. A ti wa ho sananda na warjaxen kita. An nan ko hatajini katta Alla yi, boyini ayani Allah. Ke toxo amana ɲani kusuyi dagana, amana kutono ɲani kusuyi dagana. Kome an ga ɲana, kome Alla danganiya. Ti ke toxo mananunga. Muftaqiru ilayhi fi hajatihi kullaha. An ga hatajini katta Alla yi, an pajunun cudi few. Fi hajatihi kulliha, an pajunun cudi few. Bane he, bane gani. An korinte ɲani, woni faqir, a da koriye do hataje ɲa kahumey. Muftaqiru ilayhi, korinta hatajinte nanga katta Alla yi fi hajati kulliha, an pajunun cudi fereng. Muftaqiru ilayhi fi a'zami al-hajati. Kome an patajinten korinten na katta, an korinten patajinten na katta Alla yi fi a'zami al-hajati, an pajunun cu su ho xorendi, su ho dare. Wa ashaddi darurati, a da an patajinta hinun cu su ho xore. Wa hiya iftiqaruhu ila ibadatihi wahdahu. Kenni komen patajiye, an ga kori, nanga hatajini katta Alla yi, an ga lamba tun noxondi Alla bane kotti, wa ta'alluhihi lahu. A da an dumaxa yan xayen na xanuye kamma, an ga lamba ti yenga Alla dangani. Ta'alluh huwa ta'abbud. Wa ta'abbud, ken xani tadallul. Fal uluhiyya, Ken bire kamana waragankaxu, Alla haqqe ga ni ken ŋa, تتضمن جميع الأسماء الحسنى. A yan canxaxundi Alla toxonun cu dangani fewu, toxonu ku mene ga n pasu toxonu kuttun cu siroy, والصفات العليا, a do maxan kutonun cu su fo kallanŋunte. الثاني، Ibn Abbas tanki hasarinde kundu. Hasari hana ke haga dangi الألوهية. Hasari hillandi ke harini kundu, a ga ti والعبودية على خلقه أجمعين. الثاني، ken ɲi hay ke wo hillandi hasaren ŋa. الوصف، ken ni maxan kuto المتعلق بالعبد. Maxan kuto be jonginten ga ti komen ŋa. من هذا الاسم، gelli ke toxo Allahu. وهو، ken kundu العبودية. Ken ni komaxunde ɲa yi. فالعباد، komon ŋa يعبدونه. Komon ŋa Alla bata, ويؤلهونه. I wa Alla bata ti xanuye du maxa yanqaye. قال الله تعالى، Alla ti, وهو الذي، a ken Alla ni tunkan ŋa, في السماء إله، kammun di a baane ni bati kuma, a baane ni bati tunkayi, a ga n xawa a na n bati kammun di, kammun dun kono nda batu. وفي الأرض إله، a ya ni ɲiɲen xa noxon di bati tunkayi, ɲiɲen dun kono ga n xawa batta, a ya xalen tonŋun ŋa. Ke wure henanti, ɲiɲe dun kono ga ra hosu batu, Alla ni ken ŋa hani. Ke wure nanti a ya ni batiyen pakki gan ken ŋa ɲiɲen xadi. Haqqi gan kaxun mane xayi tonŋu mpungumaxu. Alla ni batiye nkama ŋa tonŋu kamma ɲiɲen di. I be ga ra tana batu, an da gare kutu, an da gare batu. Ay, ke digame wure, يألهه أهل السماء وأهل الأرض طوعا وكرها. Ɲiɲe kammu dun kono na ya batta i kunda ɲa. وأهل الأرض، ɲiɲe dun kono xa na ya batta, mana a ya batiyen nan xawa a ɲa. طوعا، ken ɲa an da dabari linŋon kamma ba, وكرها، ma ɲa forcen kamma i ba. الكل خاضعون لعظمته. Honta bakka ke di. Ɲiɲe dun kono do kammu dun kono ɲe dun kono jusu da maxa yanqa Alla xore ɲa dangani, a daroyen dangani. منقادون لإرادته، a su ra du xaya Alla ra muriyen dangani ya. Sagon ta sire dangani. Kahirunu ɲi salle ɲa lo sanjal si sine goy. I ra saru killun ŋa. Oh God, oh God. I ku maxa God ni toxo ay Alla da toxo heti. Allahu ure heti God yi. Ama baga. Hasari konton te ɲani. God ke kundu i hotono batu kahini Alla ya. I ga ra kun xiri God yi. Anta sana toxo ay Alla dangani. Xa ɲiɲe dun konun cu few, a do kammu dun konun cu ra du xaya Alla ra muriyen dangani. ومشيئته، a da linŋon dangani ya. عانون لعزته. Du maxa yanqano ni Alla kallankaxun da ti sembe ndo ni yinden ŋa, an ti sagodi. وقيوميته، a do Alla sikki gankaxun ŋa ti du yi komon dangani ya. وعباد الرحمن، tunka finnan xoren komon ŋa, a ga ra ku benu xiri nanti عباد الرحمن daronde kamma, يألهونه، kun ŋa Alla batta, o ga ti daronde, a ga ra qima koy ya nanti qima dun konun ni ya. A ga ti n komo. Alla ga ti be dan kome, a da qima na ŋa. Bo ni kome ma qima kita abada an ga ma ɲa kome Alla dangani ya. An ga talla ɲi hona Alla koma o kiri moxo be nan xoto kuttun ŋa an ga qimene. An ga dundura kono baka Alla batiye ke nandu kon kombori bire su an ga yanqana ma daba an ga hasan ŋa. وعباد الرحمن، tunka finnan xoren komon ŋa, يألهونه، i wa batta, ويعبدونه، i wa batta, ويذللون له، i do maxa yanqana dangani, مقدورهم، i kati filla ɲera, من تأله القلب، gelli sondomen batiyen ŋa, والروح، a do yonkin batiye, والقول، a do digamen batiye, والفعل، a do gollen batiye, بحسب مقاماتهم. I sigira xo njate la ɲera ŋa, ومراتبهم، a do i darajanun njate la ɲera ŋa. Ibadu Rahman ku wa no ŋa ni, xa in pungume sigira xey, in martaba yi, in pungume xadi, sigira xey, in pungume yi daraja yi. وقد جمع الله هذين المعنيين في عدة مواضع من القرآن. مواضع من القرآن. Alla a da kumananu filli ka humey, dingira iriganto yi Qur'ana ke noxondi, مثل قوله تعالى, xo kallan ken digame a ga ti, إنني أنا الله, ɲa ni Alla yi. Yere xunne, a da du toxo nanti ya ni Alla yi. لا إله إلا أنا. Bati tun kanta di, a baten ŋa to gantin ke Alla, فاعبدني. An ni n batu. A da uluhiya ke ri ti yere xunne a ga ti لا إله إلا أنا. فاعبدني, an ni n batu. Ke toxo ga sigi ti mana be yi, nanti Ibn Abbas hadara ke noxon di, والعبودية على خلقه. Ken ɲa manan paya ga ti, فاعبدني, an ni n batu. Mana Allahu, mana nu filli su ga ra yi, i su ri ke aya noxon di. لا إله, ke ya ni الألوهية, إلا أنا, gantin ke Alla. فاعبدني, ke ya ni العبودية على خلقه. وأقم الصلاة لذكري, an na sallun cigindi ke Alla simmayen danŋa ni, a di n pinkonne. وقوله, Alla ga ti, وما أرسلنا من قبلك من رسول, o ma fare su ke an kelliyen kane, إلا نوحي إليه, a ga nta ko xindi katta ken pare, أنه, nanti fin ɲaxe ŋa, fin poso be ŋa ni ke, لا إله إلا أنا، هذا هو الألوهية لله. Nanti batun kanta na baten ŋa tonŋa gantin ke Alla. فاعبدوني, xa di n batu. هذا هو عبوديته على خلقه. Ke ya ni Alla komondinden ŋa, wa anata هذا هو العبودية على خلقه. Ke ya ni Alla komondinden ŋa, komo ŋa ga ti فاعبدوني, xa da duɲa komen ke Alla da xa ni n batu. وقوله, a da Alla ga ti فاعبده. An na Alla batu de, واصطبر لعبادته. An na n cabari Alla batiye ke danŋa ni. Yere xunne, ke ɲa komo xunde, komo nda ga ti xa di, xa da batu. هل تعلم له سميا؟ Ken ɲi kamana ganka, on paxe ŋa Alla danŋa ni. Yelli an ŋa xawancatu Alla danŋa ni ba? An ŋa misale to Alla danŋa ni ba? Ken nta Alla danŋa ni ya. Ken bire, Alla toxo Allahu. Komen ŋa na tu nan dan xana xutayi, batiyen cu susu ho haqqe, a su ho tonŋunte an ŋa kinna Alla bane kotiya. An taxa telle modi banŋe, bengume banŋe heti, tapi gume heti, manjar katana heti, an ta jinna xilli, an ta malaika xilli, an ta annabi ɲimme xilli, an ta xabura xilli, an ta kewtu ho danŋa ni, an ta xursini fofo su danŋa ni, boyini Alla ni al ilahu, bati tunkan po tonŋunte. Ke Allahu kundu, a da mana kini xa gadi, nan tanken nan xawa ɲaana عبدا له, an nan xawa ɲaana dumaxa yanqante Alla danŋa ni ya. Na batu, an dumaxa xaye ke noxon di xanuyen kamma. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.